In cheste pontade: Moviti, fâ sport a scuele tal viert. Informe Zovins, une puarte sul avignî. Setemane grasse, ma ancje di culture, i apontaments de setemane. Moviti, si clame cussì il plan che la Zonte Comunâl di Udin e à prontât par sburtâ i fruts a fâ sport intai implants comunâi e a scuele, lassant in bande almancul par cualchi ore television e computers, par gjoldisi l'aiar viert, la compagnie dai amîs e no riscjâ di deventâ masse pençs za ormai di fantacins. Si trate di une iniziative slargjade a 360 grâts. A firmâ chest acuardi cul sindic Furio Honsell e son stâts di fat ducj i circui didatics, dôs scuelis mediis, il CONI de provincie, vot federazions e 20 associazions sportivis de citât. Ducj d'acuardi che la vite sane e scomence de ativitât fisiche e dal rispiet de lealtât viers compagns e aversaris. L'idee e ven drete de Cjarte dai dirits dai fruts e des frutis che a fasin sport, scrite dal Consei Comunâl dai Fruts e votade ancje dai conseirs grancj. Il progjet al gjolt di un finanziament dal Ministeri pes Politichis dai Zovins par 75.000 euros, ven a stâi metât dal so cost. Ma lis azions dal progjet e coventaran ancje a fâ cognossi i sports cussì clamâts minôrs, judant la lôr pratiche e la lôr difusion. Sêso zovins e volêso savê dut ce che al covente savê in merit a lavôr, scuele e esperiencis intal forest? Il puest just par voaltris al è in vie Longjarie 39 e si clame Informe Zovins. Si trate di un puest dulà che si vûl mostrâ ognidun dutis lis oportunitâts di cressi che a vegnin dadis dai fantats furlans, no dome in citât, ma ancje a nivel regjonâl, talian e european. Dispès, dant un cuc di ca e di là, si cjate fûr cualchi gnove interessante sui percors di scuele, i cors universitaris e di formazion pal implei. Ce che al sburte plui di cualchidun a cirî informazions e je la volontât di cjatâ un puest di vore, e culì si pò jessi judâts a butâ jù il propri curriculum e selezionâ ufiertis. Si pò ancje jessi metûts dentri bancjis dâts di chenti o talianis, che a informin su lis ocasions di vore o di formazion. Ma no son dome scuele e lavôr a riclamâ i zovins in cheste struture. Si pò ancje lâ a gratis su internet e cjatâ informazions su cemût passâ il temp libar, jenfri apontaments culturâi, vacancis e sport. Par cui che ancjemò nol è lât a butâ un voli, il consei al è dome un: fasêt un scjampon in chest ufici e se o volês informazions clamait il 0432 292329 o scrivêt a direzion di pueste eletroniche infzoud@iol.it. Al è timp di Carnavâl e vie pe Setemane Grasse la citât si jemplarà di une vore di ocasions par fâ fieste, soredut pai plui piçinins. Il program metût dongje dal Comun al è di fat plen di spetacui, mostris, animazions, golosets, gaugars, chei che par talian si clamin giocolieri, soredut tal dì di Joibe Grasse, cuant che in place des Jerbis e rivaran des 3 e mieze a maraveâ ducj i fruts l'ecuilibrist Cristiano e i Mangjefûcs dal Atmo. Sabide Grasse po e sarà la sfilade dai cjars di mascaris, che laran ator pal centri di Borc Glemone fin in place Libertât. Il grant finâl al è par Martars Gras, cuant che i frutins e podaran cjatâ chi, in place Sant Jacum, spetacui di acrobats e musiche. Pai zovenots di 11 a 18 agns, invezit, la fieste si spostarà tai centris di agregazion dal Pe Pest, il PIG, e dai Reçs, il Poliedro, dulà che si sta za preparant cuntun cors di face painting di pueste pal Carnavâl. Ma la vite culturâl in citât no si ferme alì. Al va indenant il mês dai Sardignûl in Friûl. Vinars, ai 20 di Fevrâr, aes 6, e sarà une cunvigne in sale Aiace su lis fotografiis dal grant lenghist furlan Ugo Pellis, che si puedin viodi in mostre fin ai 26 di Avrîl intal marcjât dal pes metût a gnûf dal Comun. Sierìn chest servizi di culture cuntune interessante conference che si è tignude la setemane stade par mert dal Museu Furlan di Storie Naturâl, che al à puartât a Udin intal salon dal Parlament nie mancul che il diretôr dal Museu American di Storie Naturâl di New York, Ian Tattersall, che al à fevelât in mert al bicentenari de nassite di Charles Darwin e ai 150 agns de formulazion de sô teorie su la evoluzion dal om. I apontaments de setemane. Gianluca Grignani al cjante tal Cammina nel Sole Tour, lunis ai 16 di Fevrâr aes 9 di sere al Teatri Gnûf. I Giganti della montagna di Luigi Pirandello al va in sene al Teatri Palamostre di Udin, Lunis aes 16 e martars ai 17 di Fevrâr aes 9 di sere. Te sfuaze dai incuintris cul autôr de Biblioteche Joppi, Antonella Sbuelz Carignani, cu la viertidure di Fulvio Salimbeni e Mario Turello, e fevelarà dal so romanç Greta Vidal, miercus ai 18 di Fevrâr aes 6 in sale Aiace. Pe stagjon dai amîs de musiche, il trio Lichtental Salzburg al sune vinars ai 20 di Fevrâr aes 9 in sale Madrassi. E par sierâ Giovanni Sollima, il Jimi Hendrix dal violoncel, si esibìs tal recital Genio e sregolatezza, domenie ai 22 di Fevrâr aes 11 a buinore, in sale Aiace, pai concerts aperitîfs de Orchestre Filarmoniche di Udin.